Kardom, Nilimonjorong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Han Lokrok Lamps Cooperative Society Lamps Limited along election kepa dojia farman scrutiny date of nomination file ke jokpon. Nijam Karbi Anglong Rongkhang constituency ke parlo Han Lokrok Lamps Cooperative Society along scrutiny date of nomination ajame ke padupon. Han Lokrok Lamps shareholder kadokawi bang pharo ner kebra troxy kebra hini abang fudo lapen karlitang sir kep kebra ke thom abang fudo sitami kadokawi pen bang krepho abang phuatum ansi ec lamps along chari ponlong jipura non kewang ji mati jonga chikloni phai pho arni election pedo ponji along kachepati dun abang phulake rongkhang pen bang tro lapen bithung reng thama pen bang tro lapen women reservation pen bang hini alang litum ke election pedo delo mati uncontested Pensi cepahai ponlo mati ke hai tanglo bon sitame ST/SC pen apos abang EC vet kado kawi pen ajok alang litum bang hinia bang phuatum abang chekroi thek the ajok non ke bang ji mati jong ni phai pho arni rat pen le pangwai ponlo nang pusi Han Lokrok Lamps along observer atum pen than pon lapen mati jong ni phai pho arni kachetan ji amen laki prodip rong pila pen dhoniram rong hang alang litum henlo Ingdeng ke thom inter Korganthi Lamps Football Championship samilangso mini stadium pathua klamalong pedupon. Lakha kripli Korganthi MSC constituency ke parlo long trok Lamps atum chingrum si ingdeng ke thom inter Korganthi Lamps Football Championship samilangso mini stadium pathua klamalong pathuponlo. Laso along chepatir pipon samilangso Sports Association lapen referee Rukasen Rongphar William Rongpi Longchari Be Rotnason Rongpi lapen bangso amay long samilangso Sports Association mepu Raju Be ahin pensi Maichari pon lapen longtrok alems along so arlo pathumati inghoi kangtoi kangni chepate pon bangso football lapen inghoi kangtoi kangni kachepate pon alok alohi sarpo Raju Tiso Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Chetongdun lapen doloi ingti Korganthi Mondol Committee mepu Chandra Singh ingti Korganthi Mondol Committee Kongchonbang Robinson Rongpi Samilangso Town Committee Chairman Monus Rongphar Sub Inspector Phiroz ingti SO lapen longtrok alems Chairman lapen Secretary atum Chetongdun lapen penang anman peng doatum Chetongdun labang so ke pathupon longtrok alems lasonsi samilangso lamps langlokso lamps pak longkam lamps phongbirik lamps dhentaghat lamps lapen tekelangjon lamps angbong pethupon bomsi laso angbong pen phongbirik lamps pen tekelangjon lamps angbongsi angdung kitipon along tekelangjon lamps atum thekmuchot ajok chepahai ponsi 2 score pen phongbirik lamps atum aphan parempon lasonsi mesen pen inter Korganthi Lamps Football Championship pachun ponlu Samilang sopen long bamon ingti Karbi Anglong News. Nili men isi ka chuning ni ka padol lem sa tum ana pan hedi lem stin lem stock to mata ni isi ka chuning ni padol mangke alang itum hin pen isi si bakat tim ni jongjung kowe gi mitum ana ini cuma bola rum pen tim salam pen alang itum ala so tim tum pan ka patiro polo person pona te anso sisi o smarto ma ko de charli ki pan ko bola patro charli pan mo man de chelo ni ben mat pan tam selang itum pan ni mo chuning mangala alang itum jongjung dapat hunang pola pente alang litum lem satu hin dan untuk sponsor dun si tim salam lo boleh tang ya hala kuwi gimi itu dapat huning ang rumah was saya Churu loh. Alam media churu na churu ye ke lem satu
Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphat Kerap Kachohang. Nilip constituency ke parlo Sam Hansi Panjan Arong Amikar Martin Hansi Alangli Hin Pen Kerap Kilongji Aphan. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphat Kerap Kachohang. Alangli tum asopo amahang thek det pen ni thongke brap holo lapen DMCA chalongsi silang ponbomlo la sonsi un edet si non abangke CIHSR Referral Hospital Dimapur alongsi se chelang bomlo uso apok arlo infection dokok apotsi operation nangkok popusi doctor atumpen pachini pon labangso operation along tangka lak isira suri phokep anbak nangji kelongji athai na hokta che theklong leden ason lopusi kisong ke pho abang phupet ningje pon la sinang li toma phan ningje thesi nang kerap dunwek ji aphan si alang li hin pen choning ripon lo sonsi alang li account number 31039379651 IFSC SBIN 001170 Ingdeng hini Karlitang Jamin Timung Chikimo Amen Pen Winter Football Tournament 2022 ang dungkiti ke patupon. Phaikuni ni phaikora Troxy Arni kang sampor phai hini ra achi team apor hanjang lang so pathua klam along Kongching FC atum pen chepatir pipon si. Ingdeng hini Karlitang Jamin Timung Chikimo Amen Pen Winter Football Tournament pethu ang dungkiti pajut ponlo. Anarlo por phai hinira achi team apor alohi pachinipon lason si alohi sarpo aman pen kache tongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar Karbi Anglong Autonomous Council MAC Sangpi Kadom Terangpi Sangpi Kache Rongpipi MAC Manpeng alohi aparim EM JC Pathak Jona Singh Phangcho Working President Lokhiram Rongpi Rat Saiklembang Dhorom Singh Teron President Kara Hunaram Singnar Rat Saiklembang Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar Sorkari Gaubura Khoyateram Rongasar Komola Kantobe Rongasar Pen Chenglok Kithe Kiding Atum Chetong Dunsi Alir Alon Pidun Lason si Karlitang Jamin Timung Aphan Chikimo Amilur Kaipon Kijai Ponlin Pator Timung Karlitang Jamin Timung Aiklapen MSC Kadom Terangpi Kache Rongpipi Lapen Adon Arab Jirpi Jirpo Atum An Chikimo Dun MSC Sangpi Kadom Terangpi Kache Rongpipi Arideng Pensi Winter Football Tournament ang dungkiti kepathu ingpu ponlu lapen anarlu por phai ke thom apor malongpen kepathu Kongching FC ateran lapen Dongkam FC ateran atum ang bongsi ingtang kring ben chepati pon Kongching FC ateran atum kepathu ke thek muchot ajok Dongkam FC ateran atum aphan gol ke thom hini pen parem ponderlo player of the tournament jersey number 6 Kongching FC VDC chairman Sunaram Singh Narpensi nong e pajer ponlo man of the match jersey number 5 Kongching FC Sarupathar VDC Silarson Rongpi Pensi nong e pi pajer ponlo best keeper jersey number 1 Dongkam FC nong e ke pajer pon Lokhiram Rongpi Pensi pajer ponlo highest score jersey number 5 nong e ke pajer pon Pator Timung Pensi pajer pon winner anong e kache palongpon Kongching FC nong e ke pajerpon Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar pen MSC Kadom Terang Piatumsi nong e pi pajerpon lo runner up anong e kache palongpon Dongkam FC nong e ke pajerpon abarim JC Pathok pen Menuka Hansi Piatum Pensi runner up anong e pi pajerpon si ingdeng hini angdeng Karlitang Jamin Timung Chikimo Amen pen Winter Football Tournament ingkora hini angdung kiti football ke pathu pajut ponlo Bukajan Pensar Kurube, Karbi Anglong News.